Ibai Akashvani Kohima, mapang 5 akur minute 50 nung Ao sentong tenzüker. Tanü osang angashitsü, osang azünger Arena Aier. Osang tongnitem tamasa ashir. Chief Minister Neiphiu Rio-i Community Agri Farm Road Indigenous Crops tali züsentettsü aser terenlok mapatem asoshi sen lakh 1,600,000 lemzüktsü. Chief Minister Neiphiu Rio-i coal mining inyakba maparen nung teyari agütsütsü soakari khuret makiteter ta ashi, aser National Testing Agency-i Common University Entrance Test PG 2024 March 11 nungi tenzüktsü sangdongogo. Osang tapensa yamai lir. Chief Minister Neiphiu Rio-i pa budget speech nung Agriculture Department nem 2024 nungi 25 atema Community Agri Farm Road, Indigenous Crops aser tanga terenlok mapa inyaktsü atema sen lakh 1,600,000 lemzüktsütsü renemba ashi. Land Resources Sector atema sen aika agi yoktetba tsünütsütem, areca nut, coffee, rubber aser Coffee Research and Adaptation Station tenzüktsü meji sen lakh 550 lemzüktsü. Rural Development Sector nung yimtsüng lenmang yanglutsü, aluyimer shishilemba dak ki aser quarter yanglutsü atema lakh 440 lemzüktsü. State Institute of Rural Development nem Centrally Sponsored Scheme tenzüka inyaka aotsü nükjidong nung research akidak aser training akidak ki yanglutsü atema sen lakh 330 lemzüktsü. Tuda nem tongtibang project inyaktsü aser grant-in-aid atema sen lakh 2,400 lemzüktsü. Horticulture sector atema State Horticulture Nursery nung Tissue Culture Unit tajungba küma yanglutsü aser packaging, labelling tongtibang project inyaktsü atema sen lakh 480 lemzüktsü. Chief Minister Neiphiu Rio-i coal mining inyakba mapa nung teyari agütsütsü state soakari khuret makiteter ta ashi. Pai shiba agi ibai contractor mesüra ali kibur shirnok coal atuba nung tena lir, parnoki reprangtsüla, kechiyong tajangzük ajak parnok agir aser tangar atema tzümepong menentsür ta ashi. Tang takidak budget session tanabuba anogo nung monglubar nü MLA Nuklu Toshi asüngdangba House nung leniri telangzüba agütsü liasü. Coal atuba nung tim teinyaktsü kar ashidang Rio-i ali atuba tapokji junga nembangtsütsüla aji asünung dang tzümepong raksaba nungi kümzüka alitsü aser tanaben süngdong lidong adoktsüsa yutsütsü ashi. Aji oda nüngdakba ama minyakra department-i mera agitsü ta Chief Minister-i sa ashi. Rio-i sa soakar dang nungi masü saka contractor aser ali kibur dang nungi teinyaktsütem inyaktsüla ta ashi. Chief Minister-i sa Nagaland nung coal mining license holder 45 lir aser itemji Wokha, Mokokchung, Longleng, Tuensang aser Mon nung lir ta metetdaktsü. Pai sa state nung department-i mapangshia stakeholders aser village council tem nem tesayuba agütsür ta ashi. National Testing Agency, NTA-i, Common University Entrance Test, CUET, PG 2024, March 11 nungi 28 tashi computer based mode nung India telungtet aser India atener tanga city 24 nung agitsü ta ashi. National Testing Agency ajanga subject 157 nung tatidang agitsü asoshi anogo telemsa sangdongogo. Tatidang ya anogo nung asemben lemsar agitsü, mezüngbuba anepdang 9 ako nungi 10 bajir minute 45 tashi, tanabuba 12 bajir minute 45 nungi 2 bajir ata tashi aser tasembuba 4 baji tesadang nungi 6 bajir minute 15 tashi alitsü ta sangdong. Tatidang agiba mapang ajak nung minute 105 tatakzük alitsü. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür. Nenoki kasa osang News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nung ya angatettsü. Naga People's Front, NPF Kohima Division-i taruba municipal election nung tokteptsü atema terenemba agi. NPF Kohima Division-i sangdong ka nung Executive Body senden yashi aliba mapang, Kohima Municipal tesem nung akokba tashi candidate-i tokteptsü renem ta ashi. Iba den NPF President Apong Pongener aser NPF Legislature Party lenir Khozolozo Nino lenisüba nung alitsü pangjemtep. Kohima Division-isa ajanga ajanga party nungi ta alitsü aser nübur tenzükba nung mapatem meranga inyaktsü tanaben renemshi. Aruya aliba Lok Sabha election nung terenemshiba ka ama Peren Deputy Commissioner aser District Election Officer Peren, Vineet Kumar-i pa office nung yashi officials tem den senden ka ayonga amen. Iba senden nung DCE officers tem dang taoba general election nung koda junga inyak, iba kasa shisatsü nung inyaktsü renema alitsü ajungshi. Senden nung election kecha den sendakba inyaktsü asoshi call center ka ayutsü renem. Iba dak alaker maparen ajak amalitepa inyaktsü atema training plan aser tesendaktep tajung yanglutsü jembitepa liasü. Directorate of Horticulture Nagaland-i yaria Ministry of DoNER kübok North Eastern Regional Agricultural Marketing Corporation Limited-i Nagaland nung yimtsüng tesem nung solar based storage koda amshitsü aser iba tajangzük indang tesayuba sentong ka Kohima nung yashi agütsüa liasü. Horticulture Department Director Miya Sashi Nagaland nung tesüiba küm 20 shi tsüngda horticulture koda nungteta adoka züsenteter iba indang ashi aser talila tsünütetbatem tongtibangsa yakta raksa aoba süngjang lijang aser ansutsütem koda rizünga ayutsü aser tayokdak lenmang bushitsü item tebilemtsü reprangtsü nüngdakba indang ashi. Linük ajunga den külemi Kohima Science College Jotsoma KSCJE Science for a Sustainable Future ta asüba omen kübok College Auditorium nung National Science Day ayongzüka amung. Iba sentong nung omen dak ajemdaker tejembir Associate Professor, Chemistry Department, KSCJE L Kenneth Pinyuii, shisa luyimertem dang anogo shia pei taküm nung Science Day asütsü ayongzük. Pai suakar, lenir, kaket shirtem aser senso ajaki peria litettsü tarutsü putu yanglutsü asoshi shilem tulu inyaktsü aliba indang jembi. Iba sentong atemba sülen Kohima Science College Jotsoma nung department balala nung laboratory repranga aotsü Kohima nung kaket shir nem maongka lapoktsü. Osang tema osang tongtitem lepshir, Chief Minister Neiphiu Rio-i Community Agri Farm Road, Indigenous Crops tali züsentettsü aser terenlok mapatem asoshi sen lak 2100 lemzüktsü. Chief Minister Neiphiu Rio-i coal mining inyakba maparen nung teyari agütsütsü suakari khuret makiteter ta ashi, aser National Testing Agency-i Common University Entrance Test, PG 2024, March 11 nungi tenzüktsü sangtongogo. Osang yangi atemer, tang asenoki tongti kiser telok nungi tenüngsang ken atemba angati.